Selamat pagi untuk kita semua. Hari ini saya akan coba membuat video tentang latihan napas dalam dan batuk efektif. Di sini sebelum kita melakukan video ini, kita harus mengetahui apa sih pengertian dari latihan napas dan batuk efektif. Di sini latihan napas dan batuk efektif itu adalah latihan untuk mengeluarkan sekret yang terakumulasi dan mengganggu di saluran napas dengan cara dibatukan. Adapun tujuan dari kegiatan ini, yang pertama, membebaskan jalan napas dari akumulasi sekret. Yang kedua, mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik laborat. Yang ketiga, mengurangi sesak napas akibat akumulasi sekret. Adapun persiapan, yaitu yang pertama, persiapan alat. Di sini saya menggunakan yang pertama ada tisu, yang kedua ada bengkok, yang ketiga ada tempat sputum pot yang berisi disinfektan, terus yang keempat air minum hangat, dan yang terakhir saya menggunakan perlat. Tahap berikutnya adalah tahap prainteraksi, di mana perawat mengecek program terapi yang akan dilakukan pada pasien. Yang kedua, perawat mencuci tangan dengan menggunakan 6 langkah. Selanjutnya memakai handscoon. Tahap berikutnya adalah tahap orientasi, di mana saya harus memperkenalkan diri saya kepada pasien. Selamat pagi Bapak, perkenalkan saya Suster Yohana. Bapak, nama siapa Bapak? Sandro. Baik Bapak Sandro, nanti saya akan melihat apakah benar. Maaf, saya lihat gelang tangan. Bapak Sandro, ya benar. Nama, umur berapa Bapak Sandro? 17 tahun. Lahir tanggal berapa Bapak? Tanggal 8. Oke, terima kasih Sandro. Sekarang Suster mau menjelaskan tujuan dari kegiatan yang akan dilakukan. Sebentar saya akan melakukan kegiatan latihan napas dalam dan batuk efektif. Tujuan dari kegiatan ini, yang pertama, untuk membebaskan jalan nafas Bapak dari akumulasi sekret. Yang kedua, mengeluarkan sputum atau sekret untuk pemeriksaan laboratorium. Yang ketiga, untuk mengurangi sesak yang dialami oleh Bapak ya. Jadi sebentar pada saat latihan dan untuk mengeluarkan dahak, saya minta kerjasama ya Bapak ya. Ya, terima kasih ya Bapak ya. Setelah itu kita menjaga privasi pasien dengan menutup scarum yang ada di dekat pasien. Selanjutnya tahap kerja, mempersiapkan pasien, meminta pasien untuk Bapak, apakah Bapak bisa posisi duduk untuk kita melakukan latihan dulu napas dalam dan batuk efektif. Izin ya Bapak ya. Selanjutnya untuk persiapan pasien, kita menyiapkan handuk perlat untuk meletakkan di bawah dudukan pasien. Sini,
Permisi ya Pak. Tangan. Terus kita taruh di atas, di bawah leher pasien. Ya. Setelah itu kita mengajarkan pasien untuk tarik nafas dalam selama 3 kali. Hembuskan yang ketiga, pasien harus membatukkan. Ya. Coba Adik, coba latihan dulu, coba tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, batuk. Ya. Baik, setelah ini kita merapikan semua alat-alat. Dan kita merapikan pasien. Ayo, Bapak bisa tidur kembali. Pakai pasang masker sendiri. Setelah itu kita menanyakan keluhan pasien. Setelah kita melakukan latihan napas, apa yang dirasakan oleh pasien? Pak, setelah kita melatih napas dalam dan batuk efektif, bagaimana apa yang dirasakan oleh Bapak? Apa ada keluhan atau lebih enak atau bagaimana? Atau masih sesak? Masih nyaman. Oh, pasien merasa nyaman. Baik Bapak, terima kasih telah bekerja sama. Ketika nanti besok kita evaluasi lagi untuk melatih lagi napas pernapasan dan batuk efektif, sehingga pada saat Bapak kembali ke rumah nanti Bapak bisa melatih kembali dengan sendiri. Setelah itu kami melakukan pendokumentasian di catatan keperawatan. Setelah itu melepaskan handscoon dan mencuci tangan. Demikianlah video yang saya tampilkan. Semoga bermanfaat untuk semua. Selamat pagi.